ni paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ano di pa nagko ng baray? Mayat mo lang ka rin itang baro at TV, may? Kanya kay baray. Nagkatawa ka lang, may. Agsaw ka mo dyan. Apay, di mo maawatan ti pa nagkatawak. Ulit at akas tuyang, he! Kanya nga iti nakakatkatawa, baray. Nagsimple. Kaya't nasawan, mayat ti tibyo. Agasam da ito'y apagbuyaan nyo ngay kani Maritoyang. Ay, katuwan mo na, baray. Aguma kami nga agbuya. Una, ngam di TV may. Black in white, in orange, in gray. Dandani jak mabigbig ti tao na ta nagaduti kuto-kuto na. Aja, kuto-kuto. Apay nga katawa ka? Sapay ulitan na tiyag katawa. Kas kalamangas asar in the world, Aja, ay kat gumatang kayo mga minati dakila TV yung baray. Awan nga ron igatang may. Isungan anusan may. Jay black in white. Isulatan, Nagdakkel di TV na nanatuyang kan tatabadong, Chip. Ay, mayat na pagbuyan iti basketball kan boxing. Mayat. Mabalin nga ta ti mapan makibuya iti balay ta. Diyan mo Kaya da nga ta. No kayat da Mamati kamit. Damagag tuman kinitataba Barang mayat da makibuya tay jay. Aja, umay kayo makibuya iti TV iti balay, may? Ay, di kayo lagbabain. Damdamagag lang mat no mabalay. Agungat kakit dain. Ay, saan nga rin ang mabalay? No saan? Di saan? Kaya't mila ko maamakibuya iti boxing inton umay aduninggaw. At da boxing kahit. Saan nga rin ang mabalay na pinagkuli mo dahito yan? Agawit ang karudan tataba Tay nakpakanan dagiti tarakan ko apato kan manaw. Saan ka nagdamdamag pa ya? Tawan ti sabali ang mabalay nga agbuya iti TV, may. Da kami lahat, kanituya ka. Nangagkaw, inakaw. Anya ti may imbaga ni Kwaraw. Nagbabain na di ako araw. Nagpuskol ti rupa na. Apay nga agungot ka. Agasam nga. May nakidindinamag nung mabaling nga umay agbuya dito'y TV ta. Kahit anya tinsong batmaw. Ay, kat saan na mabalin ko na ka? Ginatang taday ta ati ibay, para ka datalain. Apay nga umay makibuyan nga. Kat umay dalaang mat makibuya. Ay, kat agbayad da, no kaya dati umay agbuya. Tila sasawa mo, kwarta la ti adda di ta panunot mo, sika badaw. Kat, kumusta nga di dakkel at TV, Maritoyang? Nakasupot pa'y laang maray. Jay la karton na tinikat may. Anya, kat kasano kayo ngay makabuya no nakasupot pa'y laang? Apay, saan ay amabalin nga agbuya no nakasupot pa'y laang? Di mi kayat amatapukan. Kano kagagatang may? May na, tapno nalawag ti panagbuyayo. Nasaysaya at no ikaten nyo ti supot na. Ay saan? Dinto pa'y kayat ni Badong kung adda umay makibuya. Ay, di na kayat, Maray. Iparit na, Maray. Apay, asino ti umay ko mamakibuya aya? Dakwarog. Umay da ka no makibuya iti buksing inton Domingaw. Sa pay plan-planwan, may ka ni Mariba nang ti umay makibuya. Hanggang iparit yung matgayam. Umay kayo mat makibuya. Di pelikula ti umay mi kumabuyaan. Di ngay love story. Di makapasangit nga istorya. Ay na! Day tati kay kayat ko abuy-buyan, Maray. No talo tayo nga agbuya kada Maribanang. Ay, siguradaw. Agsasangit tayo at alaw. Ay! Ala, bay ang Maray. Damagag tokin ni Badong kaw. Numabalin kayo nga umay agbuya. Ibagam nga ko kumari tayo, mabalin mi mo't siguro, ate umay makibuya, tag ko kumari tayo, Ay, nagadumot ang dagita manok mo, paray. Ay, tarakan ko dagito'y paray. Uray ni Kwarog, idilim mabasa kaya balay na. Nagadumot lang, di manok na. Imalang amin kanyak ang mahilig nga agtarakan ni Kwarog. Ay, siyak, sa anak ang makapaado iti manok, paray. Eh! Diyak man ang mundo, apay.
Kasano ang makapaado ka nga katsinsida mo't adagos? Ayun na niya. Uy. Puno tayo ta, pare. Sige, pare. Panawan ka pa dito. Tagawid na ka. Ay, mabiit lang. Ha? Hapay aya. Ada mo boxing inton Domingo. Ay, umayak man makibuya iti TV. Ha? Hapay nga umay kapay lang makibuya, pare. Dapat TV, oh. Black and white nga road. Ah. Hey, sakto man ang timaktagan nga igem iti antena. Oho? Aya. Win! Ni banang pukaw tumat apukaw. No sa dinaw ti pangiposisyonak iti antena may. Oh. Panunutag pa ya, pare. Nung mabalin kayo nga umay makibuya, intong Domingo. Ay, masapol pa ilaan nga isipom. Ay, kituin na. Doon ngay marugitan di balay may. Kit inaldawom tunti umay. Oh, makitam itaba daw. Kunaken ka abidok ti desisyon mo agumatang iti dakkel at tibay. Apay man na nakamali ako na. Kit agbuy-buya kami da. Adang agpaisaw. Baraw ken dakkel at tibay. Ang awan mo't si daon ta. Anya? Awan manay. Awan igatang kaw. Iti kalman, awan. Ita, awan manay. Awan nga raw. Ay, aguray katuyan. Bay anak mampay nga agpanunod. Tanya man ang ti panunutam. Agulimag ka. Mayat sa. Mayat tay. Ay, aglisi ka nita pag natuya. Na. Sa dino ti papanam, mangantan. Kasano ang mga takit awan mo't si dahin? Aglisi ka, tamapangko kasarita ni kumpare ngay dahin. Dumawat ka iti si Danda. Ha, di ka lamabain. Di mo to pa'y kaya't apagbuyaan ida iti tibay. Paray! Paray! Sino tagay ayab ijerwar? Di mo't kumparim abadong. Ay, ada siguro ibagana. Ay, anya nga taayat ti ibagana. Kat ingka kasarita Tayo maamwam. Ay, sige. Ay, bakit pare? Ay, paray. Oh. Umay ko ibaga. Mabalin kayo nga agbuya iti TV may. Intong Domingo. Oh! Mabalin pare? Way, mabalinan paray. Nakapagpanunod akaw. Kit bayat ano kasta pare? Ay, katwa na paray. Umay kayong tulad ta agbuya. Rabi kay jibukseng. Ay, sige pare. Umayak tumakibuya. Umay ka nga umay pare Win! Kit no paborito ti pabuya buksing. Ay, nagmayat ko mati agbuya iti buksing niya, check. Win nga raod. Kinuadamot TV da kapitan. Anyamot da dya TV da. Nakadadaan. Mayat ti makibuya iti TV da tatabadong Saan mo ta mabalain? Iparit na mait. Nagkuna ngay parit da. Sika. Kit nuuray ka lago nga idi mbagakkan ka makibuya kami. Ay, sana kun nga gungat ita. Mabalin kayo nga umay makibuya. Ha? Nangagbuchip. Oh. Ay, umay kami nga rod makibuya itong Domingo Way, umay kayo. Ngam na agpigad kayo. Tamnusan na marugitan dyan datarme. Ay, uwan tatabadong. Buguan minto pa iti sa kami Kalpasan ti bukseng ang mapanbuyaan da kapitan, datantumot ti mapan makibuya di tabalay da marituyang. Ay mabalinin ayat ti makibuya ije balay da. Mabalin ka naon. Iparit da ngamin iday. Saan mo to aliplipatan, ti mangitugot iti panyaw, ta makapasang ito ti buyaan tayaw. Apay ngay apanyo ti itugot ko, tuwalya ko Ay, managsangit ka mat gayam, nagbuy-buya ka iti drama. Ay, uwin mare. Ay, uray lamapus-pus jay tuwalya, gapo iti ado aluak nga agarubos, no siyak ti agbuya iti drama. Uyang, ado ti umay agbuya, intun madamdama, dito'y balay. Manuda. Basta aduda, umay agbuya ni kumpare ngenteng. Takwaraw, kinagiti tanaw. Ay, talaga nga aduda. Ay, kit aduda iso pagpigadam ida. Apay, awan ka aya inton madamdama. Awanak, ada papanak. Na, sa dino ti papanam karabi ay. Mapanak agdiskarte, isidain ta. Kanayon to, mag-awan laki, masidan. Inton bigat, nasken nga da sidain ta.
Ay, uray nak mo ta, Chief. Papanawan na mo ka ni Rabiin. Huh? Darasma, nagbuntog kamot nga minamag na. Mangrugin ti buksing. Nagsipngat. Mabutan kay tinasipngat. Nung ay dalal niya. Para takam kiti ti magna. Chief, magmag na nakapuraw. Daytan sa mo di bagbaga da wet di day. Wet lidi asasawa mag. Tao dayta. Tao aya. Kat nun ni tata ba tong dayta? Ay, sumagayam. Kuna nukapre. Tata ba daw? Sa dino ti papanam katrabein. Ha? Ay, di talang. Alain kayo nagbuya. Uwan tata. Ha? Darasam nga minti magna. Usay. Partakan yaw, tanang rugay. Uwan tataba daw. Hey, eto kayo mag-game dito yan. Wanang kail. Sinambut mitirugi ti buksing. Hey, isumit gayam asaan dakon nga inuray. Mala daw kami nga minain. Alan agtugaw ka ng kail tagbuya tayaw. Uwan danugam! Kasta! Tira! Danugam! Nagmayat tiyag buya. Nagtagari mo dito nga usipin. Ibaga man taguli man. Ay, tira! aguli makakanusay. Nagtagari ka. Danugam! Left hook, right hook, kasta! Woo! Saan na mo ta kaya ti sumardang ang kail? Kasano ta makabuya nga no natagarin? Sige! Kaya't mo tapagsardang ang kail. Ay! Sige, tira! Ay, sige man. Pasartingan. Barat! Danugam! Di ka gatras! Abante! Danog! Woo! Di ka paila sumardang Ap nga! Aw, in-street ko ng kail. Si Mardang ngayon. Ay, makabuyatan. Una, agur-uro kain. Ay, nagmayat ti agbuya TV da pare ba daw? Anya, kwaraw. Wingar tang kail. Idi dinanog di nakalabaga di nakangisay. Naplatadagaos. Naplat ay adagos kano saan? Ay, sana ya. Nalisya na di danog di kalaban. Ay, kunak man no naplatadagaos. Di kaduam atanaw, ani usep tinaplat, idi ni street mau. Ay, unang kail. Kasanaw, nakatagtagarimat ngamin, di in street count. Ay, saan man aday tanaplat. Kaskada in street ti pagsaritaan nyo. Ada na pasamak idirabe Kanya mo day ta kumaan na pasamak ngay. Ay nainteng ada manok mo ang mapukpukaw. Ha? Kasano nga ada mapukpukaw? Ada nga rod ng takaw iti manok idirabe Ay, sas, dagiti manok ka. Nakaw! Ay, sigurado ka iti day ta nga ibagbagam. Ay, ingka ngamin bilangan no saan ka amamatay. Ang kail, talo ang manok ko titinakaw day dirabe. Talo, anya, talo. Nagatumot tanday takanakan. Napangagsangit ka matang kail. Kano natakawan nakmat iti chicken. Kaya't masawain, pagpadata natakawan iti manok ang kail. Oo. 5 manok ko titinakaw na. Makapasangit. Ay, napantalang nakibuya iti bukseng. Nadan ng takaw ka nagiti tarakan ta. Sino nga ta tinagturo na ng takaw ka nagiti chicken ta? Ay, unang kail. Nasabat minitata ba dong idirabe Ha? Iso nga tati ng takaw ka nagiti chicken? Masidam amin dagita manaw. Apay kiti na saan ngay? Kunak man no may sala ang titiliwam. Apay anaga daw. Ginulpi ko na. Kasaan na nga subli-sublay. Makabannog magkait ti umuli iya inaladan. Maamwanda asikati na nga ala kadagita manok makita. Maamwanda numapan munto manin istoryain dita. Pamigat na daytoy upa. Pangal daw mo daytoy kawitan. Pangrabiita mo daytoy... Hey, yak amaw, no pamaklain daytoy, no panumbuyan naman ako. Anya? Ay, jak pa'y lakayat ti mapanagbuya iti TV di tabalay da maarituyang. Nagbabawi ka na dagos. Ay, mapukawan kamin tumanan iti taraken. Kaano pinaayaban ni Kapitan ni Kabadong iti barangay hall? Taapay. Ado kano tinakakita, ani Kabadong ti emol iti inaladan yo anangala iti manok yo. Anya? Uray iti inaladan ni Kwarog,
inuli namot laeng. Ay, kasta gayam. Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Enteng ni Pari Badong. Tapno saan nan nga ulitan ti agala, iti saan na atarakal. Uy, Nain. Siya akong tinangala, kadagiti manukyo ni Kwaro, pare. Aminag, siya akong. Aminam? Kitni? Awan pa dinamdamag ko, agsasao ka na. Kasana, makapakonsensya mga minday tapan ng ming mo kanyak, pare. Agtad-tad dagiti luam, akas kala, kakase. Paray. Ha? Sukatam dagiti manok, kuno alak jay tibem, tayo sunti sukat na. Sukat aklawin, abot pare. Unay kamot kain. Alam ki dan, jay tibem, may kinituyan ka. Awan to nati pagbuyaan mi, pare. Saan kami to na makibuy-buya, tibem? Narigatan. Ang mga agalakan tumanan iti tarakan mi chicken. Badong, agaramid kalata iti nasayaat. Tapno saan da ka, apaayaban di ta barangay hall. Nadaydayaw kalata, no nasayaat ti aramid mo. Ala sigay! Didon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.